Gadna mačorčina. Pop 'em in the frying pan, cook 'em up fast as you can. When they're sizzling golden brown, grab your fork and go to town, to town, to town. Izgleda da je klopa gotova, Buljko. gotova je! I mi smo spremni. Da li da odmah klopamo ili da malo mirišemo? Oho! Moj rep je počeo čudno da podrhtava. Čudno, u ovom delu šume nikada nema mačaka. Moj rep me još nikad nije prevario, Mile. Gde je on? Lepo pitam gde je. Ko? Miš, momče, rekoh miš. Moj osjećaj za miševe nikad me ne vara. Smiri se, repiću moj, inače smo obojica nastradali. Nešto si mnogo veliki za običnog mačora. Zato što nisam običan mačor, momak. Ja sam veliki mačor sa zapada. Na zapadu je sve veliko, momak, sve osim miševa. Miševi su nam nekako sitni. Žalostno ih je i pogledati. Zato sam i došao na istok. Znam da ovdje ima ugojenih miševa. Debelih miševa. A zašto ne bi se nama lepo večerao nešto drugo? Sklanjaj se, momak. Opet imam drhtavicu. Lepo osjećam da mu se približavam. Mogu vam reći da uopšte nisam zadovoljan vašim gostoprimstvom. Uopšte nisam zadovoljan. Zar ti nismo ponudili večeru? To dajmo i prijateljima. Nudimo ti besplatan put do zapada. Srećan put, mačorčino! Hvala vam, drugari. Ne treba da nam zahvaljuješ, Micko. Prijatelji treba da se pomažu. Opet moj rep. Ne volim duga putovanja vozom, naročito kad sam gladan. Nikako ne volim. O pomoć! O pomoć! Zdravo, mačorčino! Je sve bilo u redu, Bole? Najbolje u redu, Mile. Ići ćeš besplatno do posljednje stanice. A odatle možeš prečicom do zapada. Samo oko 1000 kilometara. A sad brzo kući da podgremo večericu. Čekajte, opet imam onaj osjećaj. Već mi je svega dosta. Da ostaviš mog malog druga na miru, jesi li čuo? Kidaj, Micko, kidaj! Nazad na zapad. Nazad na zapad. Pazi, Bole. 1, 2, 3. Najzad možemo da jedemo. Jel klopa podgrejana, Bujko? Dolazi, Mile! Ne opet! Iskotrijao sam se iz teretnog vagona. Čepaj ga, Bole! Stoj, čekaj kad kažem, predajem se. Neću više da ga jurim. Hoću samo malo one klope koju ste mi tako ljubazno ponudili. Mora da ozbiljno misli. Moj rep je prestao da drhti. Come to the table, sit right down. Pass them hot hush puppies around. When you're hungry, try a slice. Like 'em better than I like mice. I said mice. I said mice. That's nice.